ke nna mme Pasha ke nna mmago yo Beauty ya nyalwa go le gono ke moka yo Beauty ke a molaya gore a fihla bogadi ka mogo ke mo tsebago a le ka ona a name a no swara ka ena mogono ene a ke sa molaya ka gore ke o itaile gale a name a ya dule a sane le nna mmago ge ke dutse le mengwaga e mekaka ke bile ke fetse masome a tshela go 60 years ebile 61 hundred ke dutse le tata go bona le ga robetse maloba na mmile a ya dule gabotse motho o lebitla la mosadi ke bogadi le ge ga lwa le bona a se ka tšhabešatla mo o kutakuta ka meboto a rala wa malome le ga bomang ke moka a yo botsa bo malome a re wa ka monna re a tshwenyana a se ka tšhabešatla ka mogapatša ba a etla mo e tla bele gore ke mafelelong mara a tle ka gae mosadi wa gotlelela bogadi a ya dule bogadi ngwane wa ka a swane le nna mmago sanga ke hlanoga sanga ke ya felo ke ile bogadi ke sane 20 years ka ba ka fihlela ke ne 60 years ke dula le tata go bona a tlhokofala ngwaga go feta a dule a swane le nna mmago a gate mo ke gatileng jale ke Beauty namile re ke moreteng ke ngwana kgoši Mpepedi Makotole ga ekelela seepe ke ngwana kgoši Mpepedi Makotole a ekelela seepe ke tsipia bo mama koti ya segodi ke tsipia bo go reka ke gongwe bogalaka ko a magate puputle mogala mmabotse ga bolewe botse boluwa ka lekwana puputle magate a re ke netseng kwa kwalla sellapaong a re se tšheleng ka mabu se tla gomola a re saka se ka se gomole ka ra selle ka dina kana sella ka makotwana ke ba apasha mmana piane ke mangangala modiša toko ba re ba koleng ko e rora molapong ba bonega ga biša mokaka ba e farafara ya ba wa ka lehlakore ke dilepe ngwana a kgoši wa potla ka mašhabela ke ba mmangwadi ya mothapo ke pitsi e thomo ya lerusi la pula ke soko sa mangana sa makwa mantutule ba ra se ke soloma motho a pholoa se ba soloma madikela tlogo ba apasha mmana piane ba feta go mo di bola di polaela ke ngwana ke kgoši Mpepedi ba re ba phasha mmana piane hlaba kgomo ba lata ba je letsogo ke ngwana Pasha moloto a pshiko ke ngwana ke modirwadi a kere ke fediše